aastal teatud põhjustel toimub siis Tallinna maraton natuke teistsuguses formaadis ja ma arvan, et sellel on nii omad miinused, sest selline traditsiooniline formaat ei toimi, aga on kindlasti pluss. See pluss seisneb selles, et on olemas võimalus joosta siis maratoni täispikkuses, aga jupiti absoluutselt kõikidel, kelle jaoks joosta korraga 42 kilomeetrit, lihtsalt ei ole mõeldav. Kõige levinum, ma arvan, ja kõige populaarsem formaat praegu nendest, mis Tallinna maraton tänavu pakub, on kindlasti maratoni kombo, kus sa jooksed 10 korda 4,2 kilomeetrit või siis rohkem. Ja ka mina võtan osa nagu sellest distantsist. Ma arvan, et see on täiesti tehtav põhimõtteliselt igale inimesele, nagu kes natukenegi jaksab ja oskab joosta. Ja see on tegelikult märk sellest, et vaatamata oludele, vaatamata sellele kriisile, nagu mis on meil viirusega seotud, ikkagi on võimalik läbi viia erinevaid üritusi, ka massüritusi sellises formaadis, mis tegelikult ei ohusta osalejaid ja ei suurenda riske ja samas pakub midagi uudsat ja sellist põnevat, millest inimesed kindlasti tahavad osa võtta. Nii et suur kummardus loomulikult Tallinna maratoni korraldajatele, kes tulid välja sellise suurepärase mõttega ja loomulikult soovin edu ka nendele, kes siis laupäeval ikkagi jooksevad päris maratoni. See on just nagu Tallinna ja Eesti meistrivõistlused maratoni jooksus. See kord siis ainult professionaalid, aga ma arvan, et see on ikkagi väga tähtis ja väga sümboolne, et spordielu ei seisa paigal, vaid ikkagi liigub edasi. Eestis on maratoni joostud juba üle 100 aasta ja 100 aastat tagasi tuli Jüri Losman hõbemedalile Antwerpeni olümpiamängudel 1920. aastal. See oli Eesti Vabariigi esimene olümpiamedal ja seni ainuke olümpiamängudelt võidetud jooksmise medal. Selle aasta Tallinna maraton on pühendatud just Jüri Losmani 100. Või ütleme siis selle hõbemedali võidu 100. Aastapäevale. Ja kahju küll, et see maraton toimub valdavalt virtuaaljooksuna, aga sellest hoolimata on Tallinna maratoniga virtuaalne jooks väga populaarne. Osavõtjad on juba üle 8000, eesmärgiks oleme seadnud 10 000 ja väga rõõmustav on see, et osalejad on üle maailma. Et registreerinud on juba 50 riigi jooksjad ja registreerimine käib täie hooga veel ning loodame, et osavõtjaskond tuleb üle 10 000. Aga veel lisaks ütlen seda, et päris jooks toimub ka siiski. Küll ainult Eesti eliitjooksjatele toimuvad 12. septembril laupäeval siis Eesti meistrivõistlused, millega paraleelselt esmakordselt ajaloos viiakse läbi ka Tallinna linna meistrivõistlused maratonijooksus. Ja tõesti Pirita tee ja Reidi tee kergliiklusteedel ning Pirita tee ühistranspordi rajal nad jooksevad siis 7-kilomeetrise ringi peal, mida läbitakse 6 korral. Ja sellega seoses ka linnaelanikele igaks juhuks informatsioon, et tõesti laupäeva hommikul ja lõuna ajal 12. septembril siis Pirita teel paluks olla hästi tähelepanelik ja järgida liiklusreguleerijate märguanded ning Pirita tee mõlemas suunas on avatud üks sõidurada. Nii et kui on võimalik sel perioodil vältida Pirita teed, siis on see soovituslik. Aga kui on vaja ka sealt läbi sõitma, siis peaks seda ka saama. Aga tõesti, jah, ühistranspordi peatused Pirita teel, 4 peatust, siis on ka sellel päeval hommikupoolikul siis ära jäänmas. Et bussid küll sõidavad, aga siis Pirita teel nad ei peatu selle tõttu, et jooksjad on need bussipeatused enda valdusesse võtnud. Ma arvan, rahvaseks ei peaks üldsegi muretsema suuresti mingi liikluspiirangute pärast, et laupäeval, kui on Eesti meistrivõistluste etapp siis maratoni jooksus, siis liiklus pääseb, autod pääsevad sõitma mööda Pirita teed, küll natuke vähendavad mahus, et üks sõidurida on kummaski suunas avatud. Ja selles suhtes rohkem piiranguid ei ole, et küll ühistranspordi peatused samamoodi ei ole töökorras selle jooksu ajal. Aga muus osas piiranguid ei ole ja inimestel mitte ei ole vaja üldse muretseda, vaid rõõmsalt olla vaatama üritust. Piirangud on laupäevasel päeval võistluse toimumise ajal. No, muus osas on Pirita teel ikkagi oma liikluskord, mis seal on ette nähtud ja oma remonditööd. Korraldaja poole pealt on siis kohal oma liiklusreguleerijad, samamoodi turvatöötajad on ja politsei on oma meeskondadega ikkagi ka erinevatel spordivõistlustel kohal ja oleme ka see kord kohal. Et me ootame inimesi siin kohale vaatama hea emotsiooniga.
tundma rõõmu sellest päevast. Loomulikult me omalt poolt vaatame ka seda, et inimesed oleks hajutatud ja siit ka siis soovitus, et arvestades tänast korona olukordaga üle maailmselt, et kui pealtvaatajad tulevad, siis ja näed, et sinu kõrval olev inimene on sulle liiga lähedal, et siis astu paar sammu eemale, tunne ennast mõnusalt ja naudi seda päeva. No ma arvan, kõik, kes jah, esmakordselt satuvad jooksma. Et ma arvan, kõige tähtsam on see, et tuleb valida õige tempo. Et esialgu alustage kiirkõnnist, kui tunnete, et selles mõttes jõuate kiiremini liikuda, võib tempot juurde panna. Ja võib-olla kõige parem nagu selline soovitus inimeste, kellel ei ole siis kas pulsikellased või mida iganes, kõige parem tempo reguleerija on see, kui me sama aegselt suudame kõndida või joosta ja rääkida. Et see on tegelikult see kõige optimaalsem tempo. Et kui me enam rääkida ei suuda näiteks oma kaaslasega, siis tähendab seda, et tempo on liiga kiire. Aga kui me suudame samal hetkel siis oma kaaslasega vestelda, siis see näitab seda, et tempo on täpselt paras. Ja täpselt valige endale võib-olla kodulähedane koht, kus siis joosta või liikuda. Ja selge see, et võtke alati kaasa hea tuju, see on kõige tähtsam. Ja kui õnnestub siis selles mõttes sellest liikumisest saada võib-olla nakatatud, siis miks mitte tulla ka edaspidi siis liikumisradadele ja nautida jooksmist ja liikumist. Tänapäeval on olemas igasugused nutiseadmed, olgu see siis pulsikell, olgu see meie telefon, kus on võimalik siis igasuguse täppe alla tõmmata. Ja väga lihtne on see, et alati kui siis jooks on tehtud, teete kas siis pildi näiteks või siis pärast võtate andmed sealt oma kellast või telefonist välja. Et aga selles mõttes jah, seal midagi keerulist pole ja väga tihti need nutiseadmed tegelikult annavad meile väga palju ka selles mõttes soovitusi ja annavad ka märku, et millal võiks selle taas liikuda. See on selline asi, mis võiks olla nagu hilisemaks tõestusmaterjaliks. Et selge see, et tegelikult selle virtuaaljooksu puhul on ikkagi eelkõige inimeste selles mõttes ausus eelkõige, et ega siin keegi nagu selles mõttes ei loodame, et ei peta. Aga kui mingil hetkel tekib küsimus, et keegi on olnud väga kiire, siis võib-olla küsitakse ka tõendusmaterjale.